è fatta. Rio Cannas! Rio Cannas! Uno, due, tre. Dai nuotata veloce! È in vantaggio Giannoni! Era! Inizia! Grande, grande Matte. Adiós.